alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alim ulama, activist báiyain bála asó buli acá gorí. Yián táke de VOA r hóbor, VOA r hóbor zasé aziya 9 tarík, 2021 Októbor. Hóbor óilde Rohingya 80,000 foijjonto Bácon sóror mazé de feçáibar endilla zasé program goijjé Bangladece yián hoór. Te lamattú lekédde eçé kula tamagar zibá niki modot loiyaró ettefak óiye de Bangladec loiyaró. Ehón zasé Bangladecor endilla doriyar sáide ziyán Bácon sór asé, yíanor mazé Rohingya ziín refuji asé, íinoré 80,000 foijjonto ehón de feçáibar endilla ekkán ettefak óiye de Bangladecor hókumote zasé yíanoré program goríyaré tará maincór zasé kessú hál haliyotoré, insaniyotoré endilla tará báfiyaré zasé, hálotoré zasé báfi, tará zasé becá beci sinta báfana goríyaré zasé manúic íin de feçár. Endilla zasé Bácon sóror mazé zasé ziín niki refuji asé, íin zasé aiyar age hodún de feçáil, endilla Rohingya zasé refuji 19,000 foijjonto de feçáil yar age. 19,000 de feçáil de zasé eçé zasé ehón ítara de feçáiye endilla. Ehón Novembor óite óite, Novembor óite óite tará endilla zasé 80,000 Bácon sóror mazé zasé íin de feçáibálla buli zasé tará endilla fijing gorédde Bangladecor hókumote, yián zasé hóboror mazé zanar. Endilla refuji ókkolóre zasé endilla, tará refugee commission zasé ziín asé, tará zasé ehón tará yián zasé sinta báfana goríyaré tará loiyaré ekkán ettefak óiyaré endilla, hóbor yián zasé tarár torfóttu zasé hoór. Aibó de February no furaite endilla ziín refuji asé 1 lak foijjonto zasé tará endilla de feçáiya óibolla buli zasé ekkán endilla ettefak óiye yián hoór. Endilla zasé aró hoódde endilla manúic de feçáibar endilla zasé ziín de feçáibo híin 80,000 foijjonto de feçáibo de yián zasé tará ettefak óiye hotá tará giyé goi. Endilla Rohingya ziín refuji asé híinoré zasé ehón tará eçé kessú giyé de hítara zasé hoódde ki eçé zasé táito mone no hoór, no táker. Endilla Bangladecor hókumotoré zasé tará endilla refujir torfóttu zasé becá beci tará endilla giya ókkol diyé hóbor ókkol. Endilla loizadde zasé endilla ehón, endilla loizadde endilla tará zasé ar endilla no accíl ehón zasé nái de yián zasé tará hoiyé. Etolla zasé Bácon sóror diya íbar mazé zasé ehón de feçáibálla buli tará endilla ekkán sinta báfana goijjé de zasé kula hale zasé endilla manúic dái beyólla aibólla endilla ekkán tará bútore bodhila propaganda óiye de yiáno zasé tará hóboror mazé hoiyé. Te ehón zasé endilla kulor ók, ítara zasé endilla fanit ók, mani endilla tará bout manúic ókkol endilla tará dóriyaré zasé tará Ogos macor mazé endilla tará manúic ikká dikká zargói de mas dóribálla buli, mas dóre de begi ziín niki bod no asé, tale íin loiyaré zasé tará endilla, kessú manúic zasé dárgói de eçé zasé, manúic íin zasé dufiyaré zasé, ek dezonor uore manúic zasé endilla mori giyé goi de yián hóbor hoór. Ehón zasé endilla ziyán niki Bácon sór asé, yíanor mazé ziín manúic loizaibo hoór, yíanor torfé zasé ehón kula tamagar zasé kessú endilla hóbor ókkol, hotá ókkol fusár loiyé de zasé endilla, diya íbar hálot ókkol gom nái de, gom no de yián zasé tará kula tamagattú zasé kessú maincé saito gil. Te maincé age zasé gom no, eçé manúic tái no fare, en zen tok hoiyé. Yián kula tamagar manúic eçé saito gil, saito zaiyaré zasé tará ehón endilla, kessú insaniyotor torfé zasé tará modot todot goríyaré zasé mani Bangladecor hókumot loi tará loiyaré ekkán ettefak óiye, zimmadar ókkol loiyaré zasé endilla ettefak yiánor mazé zasé ehón ziín refuji ókkol asé íinoré zasé tará kula tamaga zasé ziín niki Mahamiji Yong zasé ziyán UNHCR asé, tará loi de ettefak óiyaré zasé, Rohingyaré zasé, tará modot todot goríbo endilla tará endilla hoiyaré zasé, roibar din tará endilla zasé, ettefak óiyaré zasé, ekkán document niyalaiyé, tará zasé document yiánor mazé tará sign goijjé de, manúic íin loizaibálla buli UNHCR yó ettefak óiye de yián zasé hóboror mazé hoór. Yar bade Rohingya hoóde íinoré ehón Rohingya buli hoiyaró no hoódde Bormar hókumote endilla zasé refuji ókkolóre zasé tará endilla loizaibálla buli ekkán ettefak accíl, ettefak yián zasé Bangladecor hókumot loi tará loiyaré ettefak accíl de yiánor mazé aijjó foijjonto tará honókkada kessú no hoór, en hoór. Te tará zettu mazé kessú no hoór Bangladece, te ehón duniyai ekkán báfedde taráre honókkán assór dibálla buli héçe zetodin Bormare tará kobul hábai no fare, etodin zasé tará ehón refuji iínoré cúndor gorí raáibálla tará endilla ekkán sizin goré. Te Bangladece zettu mazé Bácon sóror mazé kessú thiañ foicá hóssa goijjé, iínor sombonde yar age yó bout hotá tará soillíl. Te Bangladece Bácon sór yíanoré totobor goittó sár, yíanoré zasé zat goittó sár de etolla buli. Ehón Bangladece becá beci dura duri gorí aró zasé UNHCR or manúic loi zai endilla, kabba kula tamagattú manúic loi zai endilla, tará zasé bácon sór deháiyaré manúic inolla safety lla buli tará kulahali gorí dibo hoiyaré zasé, ehón manúic in zasé age 19,000 logil, kintu kissú kissú ikká dikká logiyó mori giyói. Yá baade yó zasé ehón 19,000 baade ehón zasé 80,000 loi zaibo, kulahali 1 lak óibo en hoór. Te 1 lak foijjonto zasé tará age loi zaiyóre saibo éçe, baade zasé aró inolla báfibo endilla hoór. Te yián óilde zasé refugee re zasé bácon sóror mazé loi zaibo de Rohingya refugee re, yián ore ekkán ettefak óiye de, kula tombakka loi aró, UNHCR loi, beggún loi aró, ekkán Bangladesh loi aró ekkán agreement ettefak óiye de yián or hóbor ere. Ji, yiántun ekkán hóbor, Naypyidaw mazé kissú decóre cánti goríbolla buli, kissú solla mocora goríbolla buli, Thairongsa party zin zasé decór mazé asé, hítarare kissú dhahaiyóre Naypyidaw mazé meeting goríbolla ekkán program goijjíl. Héndilla zasé Naypyidaw mazé, zasé tará dhahail diriya, dhahail dile kissú partyr manúic no zai hoiyóre ekkán hóbor. Bormar mazé cánti aníbolla nangere party ókkol zin asé, ítara beggúnore ekká dhahaiyóre asé Naypyidaw mazé aijja zasé endilla uggúa meeting goijjíl, tarare dhahail. Toi hakikotor mazé Thairongsa party kissú zasé éçe no za hén. Toi zin niki cántilla buli hoiyóre zasé tará, hoiyóre zasé endilla, kissú sinta báfana loiyóre zasé tará, kissú manúic zasé tará dhahaiyé de zasé, éçe bútore zasé, beggún zasé, beggúnore zasé endilla ettefakot aníbolla beggúnor ekkán zimmadari loi aró Petan Su Kangkere party ziba USDP asé, íbar torfóttu zasé, íbar torfé zasé, usong goríyaré zasé, íba dhahaiyé de zasé, tará ekkán ettefak gorí faribó, fura koumore ekkán ettefak gorí cánti aníbolla buli ekkán báfibolla buli tará endilla saiyé de éçe zasé, tará yiánore zasé, mocora goittí zasé, ekká ekki óibo de yián zasé, tará kissú maincé éçe giyé de tará hoiyé. Endilla giyé de kissú Thairongsa party ókkole zasé, hoódde yián zasé, cánti aníbolla buli hámaka federe democracy hoóde íba banaibólla buli hámaka héndilla gorá foribó, en hoiyóre zasé kissú hotá hoiyé de éçe bútore. Ko Win Myint hoódde íte hoódde ki héndilla, te apui adde zasé Rakhine Thairongsa party kissú zimmadar ókkole zattu hotá in fusár loiyé. Te mutamuti kissú hotá fusár loiyé de éçe zibá céñ asé íba adde Rakhine Thairongsa party zibá asé, híba loiyóre zasé tará kissú héndilla, zimmadar ókkol loiyóre hotá in hoiyé, in hoilé, tará bútore zasé mani endilla VOA ttu zasé, yián zasé, tará loiyóre fusár loiyé de, VOA zasé, Burma News ottu, tará loi kissú hotá fusár loiyé de, mani yián zasé federal democracy aníle zasé, mani kiyá bála óibo né, keén óibo, yián zasé, tará bútore hotá yián zasé, tará duwá party ttu hotá in fusár loiyé, yián hoódde eriya, kissú party ókkol no aiyé, ehón zasé, céñ party adde, Rakhine party duwáttu fusár loiyé de hotá in zasé, tará in hoiyé hoódde eriya. Te en óile zasé ettefak aníbolla buli tará saádde ehón, tarár gin tará yó duñri saádde endilla ekkán modu eriya. Bormar hókumot ehón asé de íbaye. Tará yó zasé decóre cánti goríbolla honó Thairongsa zedún party asé beggúnore honó dhahaiyóre honó cánti gorí faijjum né hoiyóre ekkán tará yó duñri saádde mosola eriya. Te yiánor mazé asé tará kamiyab no de endilla dahá zar. Ji, yiántun ekkán RFA midiyar hóbor. Hóbor óilde European Parliament or mazé ekkán resolution pass goijjé de 7 tarikor mazé boi aró yiánor sombonde kissú hotá. Zibá niki February 1 tarik lóti cúru gorí aró Bormar hókumote zibá ana kuk goijjé, ana kuk goijjé de híbar mazé, Min Aung Hlaing zibá asé, terrorist government, Min Aung Hlaing e taré te nize baze asé, añí president hoiyóre elan goijjé. Yá baade asé ek bosór baade bút goríbo hoiyóre asé 2023. 2023 or mazé asé bút goríbo en hoiyóre ek bosór baade. Toi 2023 or mazé bút goríbo hoiyóre asé ek bosór baade asé, endilla ekkán elan gorí raikké de endilla uggúa hókumot. Toi yá baade yó asé ehón, European Parliament ottu ziyán ekkán taráre elan gorí raikké. Endilla tará zibá niki NUG hókumot zibá asé íballa buli Bormalla buli specially resolution pass goijjé de éçe NUG zasé CRPH zibá asé íbaré zasé tará endilla kobul gorí loi de endilla ekkán elan nama niyalaiyé European Parliament ottu. Toi yiánor zasé hóboror mazé tará RFA midiyar mazé. Yá baade zasé NUG zibá asé híbaye zasé furafuri kucíc gorédde héndilla, tará, White House or mazé endilla Amerikar parliament or mazé zasé tará, resolution pass goríbolla tará kúb kucíc gorédde endilla uggúa team. Ehón zasé, zibá niki, team íbaye kúb kucíc gorér, yá baade yó zasé ehón European zibá parliament asé, íba de asé, kabbar mazé asé, tará yó bicí beci beggún zasé united bol ola, hodún zasé dec beggún fúañti, íbaye nize baze zasé ehón kobul goijjé dé, resolution pass goijjé dé, yíanolla buli asé NUG torfóttu zasé beca beci kúci zahér goijjé buli hoór. Yá baade yó zasé tarár bútore zasé ehón Bormar hókumote zasé beca beci tará zulúm sata gorédde, endilla zasé halotor uore zasé Bormar pablik ókkole zasé ehón e beggúne zasé mili zuli zakkán accept goijjé dé NUG hókumot hoó de íbare zasé tará e Bormalla buli zasé endilla, Bormalla buli tará manibálla buli duniyaire zasé ehón beca beci tará lekáleki goríyaré zasé ehón tará beca beci zasé inore NUG re zasé beggúne zasé endilla accept gorí aiyédde zasé endilla turamura fa zar, dahá zar. Yá baade zasé ehón European zasé zibá parliament ottu goijjé híbar mazé zasé beca beci tarár bútore endilla kúci zahér goijjé endilla dahá zar. Yá baade yó zasé Bormar hókumot zasé Min Aung Hlaing tará zasé ehón beca beci tará bout dilla mosala mosili gorédde ér bútore ehón halotor uore zasé beca beci problem beggún dahá zar. Yá baade yó zasé ehón tará beca beci kucíc gorédde, ehóno zasé tará beca beci tará European loiyaré tará endilla beca beci mamela gorér, ín loiyaré tará loiyaré zasé ehón noór Bormar hókumote zasé zendilla goríbo gorí goi NUG tará, NUG zibá asé CRPH tarár kucícor mazé zasé ehón Borma nakam ódde yían dahá zar. Yá baade yó hédin zasé zibá niki Fransor zasé parliament ottu tará endilla ekkán zasé tará yó resolution ekkán pass goijjé, tará yó zasé yían NUG hókumotore mani loiyé dé yían endilla ekkán pass goijjé. Yá baade yó zasé tará ehón fúañti fúañti tará yían zasé Franse pass gorí baade abar zasé tará ehón ASEAN or decó zasé endilla tará ekkán boiccé dé zasé Bormaye e zettót mazé zasé ehón fañscán accá Allah diyé dé zasé inore zodi no mane dóile añárattu zasé NUG loiyaré hotá hoó foribó hén ekkán zasé zibá niki zasé Malaysiar zasé Wengríc asé nangikar Wengríc híbaye nize baze hoói raikké dé endilla ekkán hotá asé. Yá baade zasé ehón tará beca beci kucíc goríyaré zasé ehón NUG zasé Bormar hókumotottún aró zasé beca beci tará mehénnot gorédde yían dahá zar. Yá baade yó ehón NUG lla buli duniya agagura taráttu zasé beca beci expert ókkol ham gorér. Te ehón zasé muúmikká dahá zar dé tarár bútore zasé beca beci ettefak solédde ham endilla ekkán dahá zar. Te yá baade zasé ehón zasé ziyán European torfóttu zasé taráre elan goijjé yíanor mazé zasé furafuri zasé hímmot gorér tará muúmikká zaiyóre tará omorong óibo dé yían tará yían zasé hóboror mazé hoói aiyér dé eriya. Te yá baade zasé tará ehón zasé ziyán Bormar hókumote zasé kucíc gorí aiyér, ér bútore zasé tará Fransottúno taráre accept goijjé, yá baade zasé European Parliament or mazé tará London zibá niki British asé tará yó ér bútore asé hísabe ehón zasé fañscán veto wala ókkol tarár fúañti asé. Eén óile mutamuti tará ehón duniyar mazé zasé ekkán zasé tará zasé ziti aiyér dé yían zasé tará yían ekkán protest gorí ar hotá hoitó sar. Yá baade yó zasé ehón hóbor gán mazé zasé kissú interview lodde ér bútore yó zasé Rus zibá asé dec yíanor mazé zasé zibá Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing ore zasé tará, taráttu uggúa team zasé beca beci tará loiyaré zasé Bormar hókumot loiyaré zasé taalukat gorédde, taalukat asé dé yíanor sombonde yó tará kúb hoór, lekin zasé European or bútore zasé dé Rus ó asé dé hísabe yá baade yar age zasé zibá tará zasé parliament or mazé yían zasé kabbá international zasé endilla kabbá kúlata maggam mazé te amme fú goijjé dé hér bútore tinnán dec fúañti asé uá. Toh tinnán dec fúañti táile hér zasé France, hér bútore France asé, hér bútore zasé Russia asé, hér bútore zasé America asé. Tétolla buli zasé ehón NUG zasé ekkán protest gorér, tará ekkán nizore nize zasé dahár mani endilla ekkán hóboror mazé lekér, tarár bútore zasé endilla ekkán unity aiyér dé yían zasé, tará beci mehénnot gorí baade yó Bormar hókumot mazé aibó dé yían zasé endilla ekkán Allah Allah asé hoódde eriya. Baki yían óilde zasé RFA r midiyar hóboror mazé kissú hotá.